गासिबो फसंनो मा मा लाजिलाबायनो माला मबाइल गोदान मोनसिगोन सोराङा मोना मोनानोसै हेलौ लोगोफोर सोराङा गोदान मबाइल लाबाय बिथाङा मालाय रेडमि माबालै रेडमि C33 दा नोंथांमोना बिथांनियाव पार्टि भिडिअसो जायफोरा सोरांनि लोगोफोर दङ नङाना Taman saliakanay nagtamuna mo lang pinagan ang gawas na babay na ni discount na mo ganun tamuna tininipay video pwede sinabanan nasin nila Please ang Niras Demadi Production channel ko subscribe kalamna ni ada logose like comment share kalamna ni thank you for watching